Pokok mangkin Tuan Guru Dinda lamun lueqan uleq jaq tamaq bagian niki kabeh tu motor tu leq tamaq mobil selapuq kabeh. Mbe tomaq ngaji, mbe tomaq dait Tuan Guru maraq beliau niki, subhanallah. Mbe ticanin ilmu, mbe ticanin rezeki, ie tulen-tulen rezeki, keselamatan, bahagie dunie, bahagie akhir. Senang dunie, senang akhir. Ya Allah, kita mohon kepada Allah, mudah-mudahan maraq tebagi, nggih, ilmu isiq beliau, tebagi rezeki isiq beliau, eleq dunie, ye, dan saling tulung, saling kangen lemaq sampai surge, sampai akhirat. Amin ya rabbal. Laguq dakaq tande nunas, Ibu, dakaq tande nunas, Bapak, jok Deside Allah Taala adeq tepesopoq kance beliau, yaq tepesopoq, dakaq mandiq. Ya. Sehingga kembe Allah wah piaq contoh, Allah Subhanahu wa Taala wah benget tande, benget bukti tentang manusie seno saq bergaul, saq bersahabat kance dengan alim, mesti nie tepesopoq kance dengan alim. Lamun wah demen bergaul kance dengan alim soleh eleq dunie, pasti jangke dateng to akhirat yaq besopoq lemaq kance dengan alim soleh. Mun ndeq sembarangan tetican siq Allah Taala contoh, bukti, alamat, tande. Nih, eleq Al-Quran dalam Suratul Kahfi. Napi sin piaq contoh siq Neneq Allah Taala? Beres. Beres. Napi bahasa halus beres? Basuh. Aduh, salah. Basuh, bahasa halus beres. Bahasa kasar tu balik, acong, meninggalan tu balik. Nah. Ie tecontohan siq Allah Taala dalam Al-Quran, ie tekadu. Mau kadu rase mau sampi ben kadu siq Allah Taala kan, saq suci, atau bembeq, atau kaung, atau jaran, atau singe, laguq kemben kadu beres, bahasa kasar basung. Basung seno termasuk najis mughalladh. Apapun saq tesentuh, apapun saq tedelaq, apapun saq tetijaq, lamun araq bekas, araq asar ento ndeq pade kering, wajib tebesoq pituq kali salaq sekeq tecampur isiq raok atau tanaq saq tesebut isiq tiang pelungguh sami base Sasak tesereuq. Mun ndeqman menun tan tebesoq beres niki, bekas beres, bejilatan beres, nggih, onas-onas basung beres niki ndeqman suci, kan? Ndeqman kanggo tekadu malik. Sehingga termasuk najis mughalladh. Kenapa Allah sampai memberikan contoh, ibarat, gambaran beres saq jari iring dengan alim, cinte jok dengan alim, kancaq dengan alim, pengikut dengan alim, ie tekadu, moq sehingge beres seno jari suci dait bau tame surge. Kisah Ashabul Kahf. Kenapa? Adeq paham tiang pelungguh sami, adeq ngerti. Adeq sire semangat. Oh, gamaq Tuhan kaji. Acong base kasar. Beres doang saq cinte, kasih sayang, genem, senang, bahagie, rajin, istiqomah, iring dengan alim, melinggih kance dengan alim, dukung perjuangan dengan alim, nyambung silaturahmi kasih sayang kance dengan alim, bau tame surge, kaling, kaling, nggih, kaling keluarge-keluarge saq araq eleq Batu Muliq saq pacu bejilbab, pacu bekecoh. Ya ndeq tame surge kance Tuan Guru. Insyaallah tame surge kance Tuan Guru. Amin ya Rabb. Boleh-boleh, amin. Ayo, ndeq kene amin, jaq mudah-mudahan merariq semame malik. Amin. La ilaha illallah. Lain-lain doang, dulu anak kocek. Nano. Ingat-ingat Bapak Ibu jamaah senamian. Nabi Musa temanikang siq Allah Taala. "Be Musa," manik Allah Taala. Nggih. "Boyaq dengan-dengan saq puase no," manik Allah Taala. "Dakaq-dakaq naraq telu, apalagi ne 10." Ye, maksud beliau niki iraq lueq-lueq kance buke. Cerite mangkin tepiaqan taraq 1000 kurang 400, menit 600 cerite. 1000 kotak kurang 600. Pire jarine? Pire? Oh, 2000 kotak kurang, nggih, 1400 otak. Pire keluar jari? Manik Allah Ta'ala, Musa, manik Allah Ta'ala, boyaq dengan-dengan saq puase no, dakan-dakan kancen telu, tokol to, manik Allah. Jok Nabi ni, Nabi Musa. Kaling hati pelungguh sami yang ndeq temanikan barang-barang bebuke. Tokol to Musa, manik Allah Ta'ala, dakam saq jari nabi, dakam saq jari rasul, dakam saq bedoe mukjizat tao ngeraos kance aku, manik Allah Ta'ala jok Nabi Musa, laguq boyaq dengan-dengan saq puase bulan Ramadan no, manik Allah Ta'ala, mo tokol to dakan-dakan kancen telu. Kembe? Senugaq unin dengan saq nyiken puase Ramadan no Musa, mo kabulan doang, manik Neneq. Masya Allah, waalaikumsalam. Terutama ya, anak bebu. Ya, gawe temanikan, teperintah, tetenaq, tetajaq isiq semeton niki Dinda Al Mukarram Tuan Guru, buke bareng-bareng, sengaq nanuq makbul laloq du. Ndeq ke azab naku Musa dengan saq puase no, manik Neneq. Ndeq ke siksa naku Musa dengan saq puase Ramadan no, manik Allah Ta'ala. Dan ndeq ke tolaq doa napape unin selama doa neno solah. Lebih-lebih qubailil fitri, mendekati waktu berbu. Masya Allah, laguq tiang mangkin ndeq mauq buke bersama di pade girang nurut-nurutan endah. Bareh Tuan Guru Abdul Halim, Tuan Guru Fathul Aziz, Tuan Guru Tanggu Saleh Nami, kembe ndeq mauq tiang to mas-mas lain kenani selesihan niki. Jawab lain. Tiga ndeq-ndeq, wah merariq-rariq, dare-dare kance Tuan Guru, jan, saya ndeq pegawean, nih. Kejelo tebilin, kemalem tebe. Oleq-oleq lon jam 12. Pelungguh muah tedem. Mele tiaq gerik bagiq. Bagiq wah lopek. Anu menyusah pokok. Solah-solahan nggih. Terasa ade merariq kance Tuan Guru hari-hari saq dare-dare mo jari kedue, jari ketelu nentang. Nggih. Jari kedue, jari ketelu. Lamun maq jari pertame, jaq menyusah, sakit-sakit baduk. Kelelah menganti, syarat sekali wah jari keempat, jari ketelu, empat, nu taoq ni. Nah, pade-pade tadinya mauq. Sehingga kesempatan emas mangkin nggih, syarat waktu jaq bebuke niki kance Al Mukarram Tuan Guru. Lamun handeq jaq pade tu gedeng taoq bareh masih meno, mauq doang, mauq doang. Sehingga alhamdulillah, silaq ya bareng-bareng bersyukur juga sida Allah Ta'ala dengan sama-sama melafazkan kalimat hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Saq kedue ngiring baosin salam-salam tipaq baginda Rasul kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mudah-mudahan pulih syafaat kelak yaumil akhirah. Amin ya rabbal alamin. Dan yang mukarram Bapak Ibu yang tiang muliakan dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, baruq mauq sambil-sambil saq ni, sementare saq antun montor mauq dengah penyampaian Dinda Mukarram Tuan Guru saq sangat luar biase, masya Allah. Waktu tiang pelungguh sami leq dunie niki naq aneh, nane jaq. Wah, mulai tebagi nasi kaput deh. Oh, di rumah. Oke, di rumah. Iya, aneh. Iya, aneh. Tiang pelungguh sami leq dunie seni irup araq telu bedoe waktu. Mo eleq telu waktu niki, Bapak Ibu jamaah senamian, araq sekeq saq pasti jari neq. Saq wah pasti jari neq. Nih. Mbe ye saq wah liwat, saq kenyike dait saq eaq. Saq wah liwat jaq ndeqm tao ye angenan naq tulak, wah lalo, silaq kan? Lalo, wah. No. Terus saya datang, ndeqm bau ye angenan, ini naq Bapak Ibu kembe, mun. Mun. Saq wah liwat ndeq niniq tulak, saya datang, mun tesaq dait. Ye gawen Dinda Tuan Guru baruq bekuih karoh, tenaq perituq baraq ajah tiang pelungguh sami, dendeq bae yaq sie-siean waktu. Aden dendeq datang tuaq kadi. Sengaq tuaq kadi ndeq mele leq julu, mele leq muri doang. Masa yang lalu ndeq bau yaq tulak. Masa yang akan datang belum pasti. Mbe waktu tiang pelungguh sami Bapak Ibu mangkin wah nike saq mauq niki mangkin niki waktu. Maka basen Nabi sallallahu alaihi wasallam, lamun maraq waktu subuh, waktu mengaji, engkah kene bareh zohor, mujur saq yaq irup dateng etu. Dan engkah bae andalan waktu saq wah ngaji uiq. Biase tiang pelungguh sami kadang-kadang menontat, Bapak Ibu, nggih. Eh, wah, ngaji wiq jelo Ahad, dakaq kendeq aneh jelo Senen. No. Ngelining peraras lan tejungkuq, nggih. Mari kita sama-sama bersedekah sambil baca selawat. Salli wa sallim dah. Ngelining peraras. Eh, wah, kaku wiq 3.000. Nih, wah. Sawi. Sawi mereka, nggih. Dan nikilah tiang pelungguh sami, nggih. Sehingga maraq basen ulama sesuai manik Nabi, Bapak Ibu jamaah senamian, manusia seno, setiap manusia waktu tebagi jari telu, dait manusia seno masih tebagi jari telu. Waktu manusia tebagi jari telu, manusia sendiri tebagi jari telu. Mbe ye saq telu, sepertelu yang tulak jok epen. Sai epen tiang pelungguh sami? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apaq neq tulak jok Allah Ta'ala, mbo kenyawe ruh. Ye gawen solah-solah terjaga saq aran pinjaman, saq aran nyawe niki, saq aran ruh niki, Bapak Ibu, yang tulak jok epen lambat laun. Piran jaga niki? Ndaraq yang ndeq tulak. Silaq kan? Niki jaq sai jaga bejulu. Rue-ruen jaq bekejopong-jopong koteq ni jaq rue-ruen jaq. La ilaha illallah. Sengaq biase saq bekejopong pereng anu kintal-kintalan nyawe, anu melet-malit. Araq bukti laeq, nggih. Tiang bingung, laloq betukaq, tadang kan? Entong ke betukaq jok gubuk keno, demen selese, ndeq tao ndeq tebelahan kumbuk, ile atas kubur. Eh, tepok, belah kumbuk. Akhir si penasaran, muk beketuan, jok saq tukang belah kumbuk. Nunasan kiai, kembe gawe naq setiap dengan betukaq ti demen tutup tuput kubur, tie selese telkin, selese menu-meni muk tebelahan bae kumbuk ile atas kubur tie, adeq saq kembe. Oh, meni, Dani Al Mukarram, adeq ndeq nurut tuni. Adeq ndeq ngempoh. Adeq ndeq ngempoh. Mu tetu maraq elat, dia mu tepesilaq malik dateng. Assalamualaikum. Nggih, nunasan. Nggih, kiai temati uni. Kiai saq tukang tepok keno, ye mati. Nie nepok adeq saq ndeq ngempoh, laguq ternyate nie saq tukang tepok, ye tetem. Saq wah aran nyawe jaq ndeq tadah, ndeq wikan, dia pelungguh sami piran taoq nggih. Isi saq ndeq wikan bapaq, isi saq ndeq taoq inaq, piran taoq tejabut nyawe, hati-hati tentang kematian ini. Berusahe adeq tiang pelungguh sami meninggal dunia dalam keadaan husnul khatimah. Berembe antaq anak ketuan ndeq taoq diriq, yaq mati dalam keadaan husnul khatimah atau ndeq. Taoq ade. Banit jamin diriq meninggal dunia Bapak Ibu dalam keadaan husnul khatimah. Berembe entan, dendeq gaweq saq lengeq-lengeq, dendeq gaweq saq ndeq-ndeq. Pasti tiang pelungguh sami meninggal dunia dalam keadaan husnul khatimah. Insyaallah, amin ya rabbal. Selame dendeq atau jauhi pegawean saq ndeq en. Dendeq girang congok-congok raos dengan. Ya. Insyaallah ndeq, no yang meninggal dunia dalam keadaan congok-congok raos dengan kan. Dendeq girang napi aran no, penganak kepeng, insyaallah ndeq, no yang meninggal dunia dalam keadaan penganak kepeng. Dendeq tinggalan sembahyang, insyaallah ndeq, tak meninggal dunia dalam keadaan tinggalan sembahyang. Pokon sai saq kayun meninggal dunia dalam keadaan husnul khatimah, kunci nara sekeq Bapak Ibu, jaga diriq ti perbuatan saq ndeq-ndeq, insyaallah meninggal tiang pelungguh sami dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya rabbal. Saq pertame, manusie seno sepertelu yang tulak jok epen, yaitu Allah. Saq kedue, Bapak Ibu, yang tulak jok sai lenan tulak, diriq sendiri. Nah, en tulak sepertelu tiang pelungguh sami niki jok diriq masing-masing. Apaq niki? Pegawean, eder entan waktu tirup pileq dunie. No. Onyaq-onyaq angkaq. Pacu-pacu tiang pelungguh sami silaq. Mun tetenaq ngaji, ngaji. Mun araq waktu berjamaah, berjamaah. Mun araq waktu silaturahmi, silaturahmi. Kembe, senugaq pegawean tiang pelungguh sami seumur irup Bapak Ibu jamaah senamian, ndeq naraq lenan tulak selenan isiq pribadi masing-masing. Karena itu bagian yang kedua dari tiga bagian manusia. Bagian saq pertame baruq tulak jok Neneq, napi yaq tulak jok Neneq? Nyawe. Bagian saq kedue tulak jok masing-masing, napi yaq tulak jok masing-masing tiang pelungguh sami? Pegawean. Lamun girang berjamaah sembahyang, en tulak jok sai, tiang pelungguh sami inaq Bapak Ibu. Lamun girang hadir majelis pengajian, sai lenaq tulak, tiang pelungguh sami Bapak Ibu. Lamun girang bersedekah, sai lenaq tulak, tiang pelungguh sami Bapak Ibu. Lamun girang ngumpet, masih tiang tulak jok diriq masing-masing. Lamun maraq niki, mun taq endeng-endengan basen ulama, soe manik Nabi niki lantaran pegawean niki ndeq naraq dengan resik, ndeq naraq yaq lalo jok dengan, ndeq naraq yaq kembali jok dengan, selain siq diriq masing-masing jaq, nentu tiang pelungguh sami yaq wanti-wanti, nentu tiang pelungguh sami pasti ndeq hati-hati yaq pilah-pilih pegawe. Mun taq saq melinggih mangkin niki. Pelungguh bapak ibu eleq bawaq, tiang eleq atas, yan penggitan lemaq tu. Yan penggitan, insyaallah, amin ya rabbal. Bahkan basen Nabi sallallahu alaihi wasallam, ndeq ne eleq dalem kubur araq penggitan. Bahkan ndeq neman yaq tame aleq-aleq alam barzah masih jauh jengeh. Waktu saq sekarat inaq, waktu saq sekarat bapak, wah saq penggitan tam saq melinggih ngaji niki, dia. Masya Allah. Amin ya rabbal. Penggitan tu. Ni bau minaq ani saq ngaji bilang jelo Jumat. Ni bau Mamaq Amat, araq Mamaq Amat ni. Ni bau Mamaq Amat saq ngaji bilang Jumat. Nah, teperito bau alhamdulillah. Ni bau minaq Intat saq ndeq dateng ngaji jelo Sabtu, teperito. Ni bau Mamaq Dolah saq liwat peraras masih ndeq mele isiq. Penggitan. Ni bau minaq Into. Ni. Saq liwat peraras, mengkoloq 100, membait pengasuh 98. Penggitan doang tu lemaq. Penggitan doang. Ni bau minaq Tekah. Araq aran inaq Tekah ti. Ha. Ni bau minaq Tekah. Tetunasin, tesuruh siq tuan guru. Bait kurme pade-pade mesekeq. Bait nasi kotak pade-pade mesekeq. Laguq telu memponggoq. Ha. Penggitan doang lemaq tu. Ni bau Papuq Cemang. Nggih. Dateng mele bale ngaji jok majelis taklim Tuan Guru Irham Fahmi, sandal mom jauq anu bedah tomat kan. Deme molek mau ke solah, mau mipet, mom jauq, ni bau penggitan doang. Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran. Ni bau minaq Ida, penggitan. Bau saq kembe, bau saq kebagusangan, semame miaq tame jok dalem kamar, mau mempetan dan lawang, penggitan tu lemaq. Araq saq girang yang pet-petan semame lawang tu coba angkat ime, nang kita rue. Ndeq naraq. Nih. Belanjut dong beketuan, araq saq girang-girang tempetan lawang, bapak-bapak. Alhamdulillah, tebukaat lawang tuan guru laguq bendang, menempet tu ni. Jemaah lagi jarak doang. No, en penggitan doang lemaq tu. Sehingga tatkala saq lueqan penggitan Bapak Ibu waktu sakaratul maut niki saq solah-solah senyum tiang pelungguh sami meninggal dunia. Maraq keningu pecah seribu ndeq naraq idap rase sakit sakaratul maut. Subhanallahil azim. Kembe seneng laloq, nikmat laloq, serminan ruen pegawean saq solah, saq teperitut upaq, teperitut hasil waktu saq irup leq dunie. Contoh kecil saja jamaq-jamaq, maaf-maaf. Nggih. Tetu ngumah isiq Dinda Mukarram Tuan Guru. Bedereq ti hadiah. Araq mobil, araq motor, araq sepeda. Mun tiang pelungguh sami tesebut. Saq mauq hadiah mobil, alhamdulillah jatuh atas, mun serminan kan, nike nganjeng niki. Laguq demam tesuruh maju. Nggih. Dak, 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 ini sedot kan. Saq mauq hadiah umroh atas name Inaq Ayu. Inaq gamaq palang idap kan. Mau nganjeng, penoq berangkat, tekakoq isiq betis, tekakoq isiq betis. Kali mase, nenoq. Ni enggak angan nem serminan hadiah umroh. Ndeq naraq rase sakit. Itulah ibaratnya tiang pelungguh sami waktu sakaratul maut, teperituq pegawean solah, ndeq naraq rase nggak mesti lah. Saq kedue bagian manusie adalah, nggih, pegawean akan kembali kepada siapa? Kepada diri manusia tersebut. Saq ketelun adalah kepeng benang, pare beras, kanduq daun, montor, bale, kung, tanaq, gabah, dan sebagainya. Sai leq naq tulak, emas, cincin, kalung, nggih, ali-ali, dan sebagainya. Tain, tai. Tai, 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 mane boleh. Tali, teken, teken nime, teken nae. Nah, saq ketelu, nu manusie bedoe masih. Sai leq naq tulak keno, tebih tejarah isiq anak jari bai baloq saq masih. Memangkin ndeq penter-penter imaq, ndeq penter-penter bapaq. Dendeq mbai lelah-lelah begawean mun ndeq mauq nikmati, ndeq mauq jauq. Maraq base ulama, dengan saq beruntung adalah dengan saq lelah berusahe boyaq kepeng benang leq waktu irup dunie, mauq taon jauq ojok akhirat. Ie mangkin. Laguq dengan saq rugi jaq dengan paleng, nggih, begelombong begeluaq mati-matian boyaq dunie, kowor dunie, kowor pare beras, kepeng benang, embung bakat, mobil dan sebagainya waktu irup leq dunie. Laguq wah saq meninggal dunie mun ndeq naraq mun jauq sekeceq-keceq, mupih tejarah isiq anak jari bai baloq, nie teturus to dalem kubur, anak jari jari seneng kadu kawih selapuqne. Rugi ni jaq. No, kelelah macet mauq, jangke ndeq bani tokek tong, enggaq bani kanduq peje saq belo paeq malik. Dagang saq peje, belo cocok, lueqan tolang, paeq mun paran bani tokek, mun oros. Mun no. Ndeq nape paeq lalo inaq laguq takut na becat bih. Mun oros. Mun temat-temat malik ke sekolah. Takut na aru lalo, oh. Ie entan keluarge tiba tumu. Ndeq araq tiba tumu leq tu lajut, tao mane-mane tao. Batu mulik dengan jaq anu pacu-pacu, anu penter-penter, endah ndaraq bau najah, anu. Nggih, alhamdulillah. Nggih, nurun. Nah, no, berembe entan mangkin aden tiang pelungguh sami inaq bapak ibu, lelah berusahe uleq mauq, lelah berusahe uleq berhasil, engkah sia-sia. Berusahe adeq jari dengan saq bahagie. Berusahe adeq jari dengan saq seneng. Mbe entan dengan saq seneng, beruntung, bahagie. Berusahe lelah waktu irup leq dunie, kowor doe bande, mauq taon jauq doe bande no meninggal dunie. Tekajak isiq doe bande jangke dateng. Konoh cerite bapak jemaah senamian ibu. Demen tiang pelungguh sami nguring to dalem kubur, plak. Dateng malaikat. فإذا جاءك الملكان الموكلان بك وهما منكر ونكير فلا يفزعاك ولا يرهباك فإنهما خلق من خلق الله تعالى عز وجل. فإذا سألاك, lamun mame. فإذا سألاك, lamun nine. من ربك ومن نبيك, teturus. Saq jari beketuan malaikat Mungkar, saq jari begedik malaikat Mungkarun bertanya dalam kubur, wa Nakirun begedik jangke lebur. No, kan ie unin ndak ya? Nano. Payu porot kojoh lutur dengan males. Saq ibadah ngaji sembahyang leq dunie. Mungkarun menyoal dalam kubur. Wa Nakirun begedik jangke lebur. Nah, mai lalo. Begedik jangke laguq marem-marem yaq teketuan inaq, "من ربك?" Unin malaikat. Malaikat sai beketuan baruq? Pahami bahasene. Malaikat mong. Mun pahami jaq ketuan, karena pahami. Nih, hajar malaikat beketuan, pahami bahase. Atau pada tiang salah asik bedengah nanya nu lapah. Pas-pas na beketuan, "من ربك?" Basen malaikat Mungkar. Dateng. Ape dateng? Nasi kotak. Eh, unin malaikat, iye isiq nasi kotak no. Am beketuan. Engkah ketuan-tuan. Lamun mule ndeq taon Tuhan nanti, ndeq ngemes besedekah. No, silakan. Mun kembeq ketuan-tuan sai Tuhan, ni aku jari bukti entan ie maha harus sangat entan kenal Tuhan. Ndeq ngemas awak kapan doe bande, ndeq ngemas atong karpet jok pondok pesantren Mambaul Quran, ndeq ngemas leq ngaji. Ni waku ni hasil saq melinggih inaq yang dateng. Ie jari sius kangkang malaikat Mungkar saq beketuan. Muke semal beketuan tuan. Ni. Em kembeq ketuan moro buka, no, hande wah ngaji sembahyang no ketuan, sandi telau pengang no. Sandi wah leq ngaji no. Sandi mele buka bersama no. Aduh, salah tiang jari bakal. Borong, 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 borong. Oh, kecuali tuan guru. Lah, kecuali tuan guru. No. No, sepenganak kepeng no ketuan. Ni jaq dengan anu sekecek-kecek, ndeq wah gemes sentuh saran penganak kepeng. Ni. Sengaq kembeq, sen kaken doang ndeq naraq kali ngaraq jari nganak. No, sengkirang tetejo, engkah bae, engkah bae ketuan. No. Dan selapuq kabeh dateng Bapak Ibu jamaah senamian, saq terutama, saq paling hebat laloq niaq dateng adalah sedekah. Ye, gawin pembahasan niki masalah wakaf. Wakaf itu salah satu saq dateng lemaq jelo kiamat. Bahkan bukan hari kiamat, nike sakaratul maut tiang pelungguh sami, wah saq dateng saq teparan aran sedekah jariah saq tesebut aran wakaf. Aran wakaf. Mo alhamdulillah, lanjutan sekediq masalah wakaf. Nggih. Mo pirengan, mo simaq mangkin ada berapa hal mengenai wakaf. Nggih, mengenai wakaf. Silaq adeq saq dendeq jari dengan saq rugi, adeq dendeq jari dengan saq celake, adeq dendeq jari dengan saq nyesel, adeq dendeq jari dengan saq beruni kati, mut bedoe kepeng benang, pare beras, kando daun, dan apa yang mampu, apa yang bisa, apa yang dapat kita sumbangkan untuk bangunan pondok pesantren, majelis seniki, silaq. Apakah itu berbentuk wakaf? Apakah itu berbentuk hibah? Apakah itu berbentuk wasiat? Apakah itu berbentuk napi jage sedekah dan sebagainya? Silaq. Adeq saq jauq meninggal dunia. Maraq siksa baruq akan kembali kepada orang lain atau akan kembali kepada keluarga Bapak Ibu doe bande lamun tendeq tao jauq mati meninggal dunia. Sedekah, sedekahan. Nggih, masalah wakaf. Nggih. Napi basen masalah niki sekediq, berembe hukum dah. Wah saq kenal, wah saq wikan, wah saq taon bahwa tanaq seno wah tewakaf. Tanaq tewakaf jari masjid. Nggih. Mo terus tiang pelungguh sami mut bait tanaq atau mut bait batu. Kanggo tendeq bait batu atau tanaq, eleq tanaq wakaf masjid. Araq kadang-kadang laun masjid niki kan, masjid niki laun kadang-kadang ye tetungkah, ye tegali, ye berembe jage. Mu araq batu, araq apa, mun pendek, kenolik mun jauq, nolik berembe jaq hukum, jauq batu, jauq bate, jauq ape saq tewakaf jok masjid, jauq nolik jok pribadi. Hati-hati itu Bapak Ibu jamaah senamian. Nggih, selame ndeqman petulak niki, selame niki tiang pelungguh sami jari dengan saq bedose dia. Onyaq-onyaq. Napi barang, en tanaq, yen batu, yen semen, yen apah jage, saq mut jauq. Nggih. Saq mut bait eleq wakaf saq araq eleq masjid, itu menjadi sebuah dosa bagi tiang pelungguh sami. Sehingga tidak boleh, dakan saq rosokan. Sekali lagi, dakan rosokan, nggih. Mbe kene rosokan, misal mangkin masjid niki terehab, masjid niki terubah bangunan, masjid niki tehancuran, yang tekedi saq mut hancur, lebur, terus apa lebur, tembok lebur, araq peleng-peleng baten. Tunan peleng-peleng baten ni ndeq tekadu, kejaq kadu, bae kepiaq jari siq tebeng-tebeng ngebong. Oh, nin kebasen keluarga di Batu Muli. Hah, araq semenonton di Batu Muli? Ndak araq tu lajut doang taon. Pokok halang-halang je lajut, Tuhan. Nano, berembe hukum niki? Haram. Dore dan kare-are, tunah dore-dore masjid teni, masjid juaq ndeq tekangkok, ndeq tekadu daripada dalam belebur di, tunah jauq nolik jari bege-bege si atap bareng bebek, ndeq ganggu. Nah, mangkin dulu ie hambo kanggo lalo. Ni jaq Tuan Guru Dinda, due be ngen nasi kotak bareh ni. Nggih, mangkin julu inaq, nggih, mangkin. Niki pembahasan julu berembe hukum jauq doe bande, bongkaran, bekas, tanaq, batu, semen, ape saq araq eleq wakaf mas. Intinya kesimpulan haram engkah bae. Memanggep ndeq tekadu, kedoaq ndeq lebur to. Ndeq urusan, tekadu ndeq tekadu, tekawi ndeq tekawi, itu sudah bukan milik kita karena namanya wakaf. Nah, saq kedue, berembe hukum tiaq beli, nggih, barang-barang bekas eleq masjid. Barang-barang bekas eleq mas, ye niki, naq, ye niki, nggih. Entah niki keramik, semen, apa arane, kayun, seng, kusen, lawang, jendilen, ape pokok barang-barang bekas masjid, nggih, berembe hukum beli. Saq pertame julu perlu tiang pelungguh sami pahami, Bapak Ibu. Bende saq araq eleq masjid niki tebagi jari due. Araq bende saq tewakafang, araq bende saq tesedekahang atau tebeliang. Yaq beli karpet, yaq serah to masjid, ndeq kene wakaf dengan. Itu berarti namanya bukan wakaf masjid, tapi milik masjid. Lamun wakaf masjid, tipah tewakafang juk masjid. Karpet tewakafang juk masjid, unin dengan berembe, basen tiang pelungguh sami saq ngatung juk masjid wakaf. Maka basen ulama, pertame ulama mengatakan, adeq nadin lebur to saraqan hancur, ndeq kanggo tejual beli. Niki pertame. Lamun unikanen dengan saq ngatung juk masjid kene, laguq kesakit mate isiq sinar jel. Ah, nah, sini. Kari sumeraq, kari sumeraq. Hah. Pokokne daka-daka sakit mate, kene laguq lime mangkin dengan kotak atau petai juk mobil. Lamun dowe bande saq teserah juk masjid niki berbentuk wakaf, maka apapun bentuk, apapun barang seno, sandal yaq tewakafang juk masjid, masih pertame base ulama haram hukum tejual beli. Tidak boleh dijual, sengaq termasuk wakaf mas. Laguq engkah tekadu anak ketuan, adeq ndaq lebur to, base ulama. Kembe? Sengaq wakaf. Al-waqfu la yuba'u wa la yuhabu wa la yurathu. Searan bende wakaf niki inaq, pertama tidak boleh dihibahkan, tepekendeng, kedua tidak boleh diwarisi keturunan, ketelu tidak boleh diperjualbelikan. Ye basen ulama saq pertame, saq beketuan baruq nggih. Bagus niki nggih. Saq kedue jaq basen ulama, dakaq saq wakaf masjid berbentuk apapun, tipah, galang, sandal, karpet, kayu, jendela, terpelek, lawang, seng, nggih, keramik, unin terserah kene wakaf. Laguq tatkala itu masjid dibongkar, lalu barang itu ndeq ne araq gune, en jari sie-sie lamun naq tetadiq, daripada naq sie-sie, basen ulama, lebih baik jual muq petulak aji neno juk masjid. Dakaq saq berbentuk wakaf. Laguq dengan syarat, pertame, wah engkah naq tekadu isiq masjid eno. Nggih, pertame engkah tekadu isiq mas. Saq kedue, yang sie-sie, yang lebur, daripada naq lebur, daripada naq sie-sie. Nggih. Di sinilah tiang pelungguh, saq ketelu nen adin tulak bayah neno juk mas. Ndeq, ndeq tulak bayah juk marbot. Ndeq. Tulak bayah niki juk urusan masjid. Maka di sini basen ulama, daripada kita membiarkan sia-sia itu wakaf dengan ya sie-sie, ya lebur, ya side ide, boleh dijual beli basen ulama. Mbe yaq pilih mangkin, tergantung tiang pelungguh sami silaq. Lamun masih kire-kire bau tekadu kebutuhan di masjid, jangkah beli julu. Laguq daripada naq sie-sie, dakaq wakaf araq jalan. Daripada sie-sie, sengaq membiarkan sesuatu yang mubazir itu, Allah juga tidak redha. Toh juga basen ulama, ujung-ujung ajin, biaye, bayah neno tulak juk mase. Daripada naq lebur mangkin karpet niki madin, jual bega-began 100 satak, araq sin bayah dilah tu masjid. Beleq manfaat kan? Ye basen ulama. Macam barang eleq dalem masjid niki milik masjid. Mbe ye, tiang pelungguh sami beli karpet, ndeq tuah kene wakaf, mut serah juk masjid, sedekahan juk masjid. Yaq sedekahan karpet juk masjid. Badung wah kayu-kayu saq araq eleq bangkat tetie, yaq sedekahan jari lawang, jari kusen, ape saq tentek anu tu masjid. Ini namanya milik masjid, bukan wakaf mas. Lamun meno bentukan Bapak atau pengurus masjid, belian masjid, ape mun belian? Sing, semen, ape, keramik, lawang, jendela, kusen, mesin, ape jage mun belian. Lamun barang-barang saq tebelian atau tesedekahan ndeq berbentuk wakaf jok masjid, mutlak basen ulama boleh sama sekali diperjualbelikan. Sengaq ndeq bentuk, taun berbeda, taun berselisih baruq lamun berbentuk wakaf. Laguq kaye tu lanjut laeq ndeq manulik cerite. Araq dengan besedekah-besedekah, cara laeq kan masjid, laeq kan kayu doang Bapak ni. Kayu doang, buka solah-solah, ramon. Mun ani tesalin isiq beton, tesalin isiq beton. Wah, saq tesalin isiq beton, ramon nibih tepeteriq. Deh, hancuran selapuq tepeteriq. Akhir nganggur-nganggur, tebeli siq masyarakat. Tebeli siq masyarakat. Wah, saq tebeli siq masyarakat, anu solah dengan laguq tesalin isiq beton. Nggih. Mun tebeli siq masyarakat, mun kadun piaq jendela, kadun piaq ape aranne, waras, kadun piaq macem-macem mele bale. Dateng ustaz tuan guru cerite laeq tu lanjut. Teketuan berembe hukum beli kayu ape-ape bongkaran masjid? Haram. Semaken piaq bale siq bale api nerake. Basen ustaz. Entau selapuq batur lanjut saq wah meli mun sedaq bale ne. Innalillahi wa inna. No. Ye susah lamun ndeq jeneng luasan bedoe ilmu jaq susah adan deh. Pesengsaraq dengan naq jarit maraq baruq. Nah, padahal baruq kan sampun dia matur nggih, lamun berbentuk wakaf, due pendapat ulama, araq kene kanggo daripade sie-sie ndeq tekadu leq masjid. Kan? Atau juga ajin bayan bareh kembali jok mas, araq saq anu jeneng anu niki jaq tanah jaq dendeq basen adeq mbe lebur tu basen. Nah, laguq lamun barang seno tesedekahan, tehebahan, ne? Jok masjid ndeq berbentuk wakaf, jaq piran-piran mele tejual, piran-piran mele beli, ndeq kan masih baru, kanggo tejual beli. Lamun barang ndeq berbentuk, jelas niki. Alhamdulillah. Terakhir, terakhir kali 5 menit. Kali 5 menit, problematika masalah araq dengan besedekah laeq wakafan tanaq jari pondok, jari masjid atau jari musala. Jari mare-mare dengan berjalannya waktu, engkah terunguq musala seno, laeq jaraq dengan ngaji tu, araq dengan sembahyang. Laguq berembe jage tadah naraq masjid tepenganjeng, kalah musala. Sementare dengan wah saq wakafan. Sengaq sangkah terunguq talur adeq wakaf tanaq musala seno, apakah kanggo kebagi aku yaq lalo petulak yaq bait tanaq wakaf keno tunah-tunah nuni nipe? Nah, kan? Niki problema niki. Bolehkah tiang pelungguh sami mengambil wakaf kembali yang telah kita wakafkan? Karena wakaf saq mut tanaq saq mut wakaf eno, engkah tekadu gawi. Ape basen ulama? Tidak boleh. Dendeq lam rerasan masih juaq mun pekareq-areq, ndeq kadu-kadu, mai. Ah, serah bae kadu dalem sebiut, ndeq kanggo. Sengaq lamun tuah serah jari wakaf, Bapak Ibu, bukan milik manusia itu, milik Allah. Lamun makayun yaq bait jaq belagu eleq, no. Iye nah semesta cara jamaq niki nggih. Sehingga engkah bae yaq ganggu gugat wakaf, saraqan berembe entan, lapor jok kepala desa, kepala dusun, tuan guru lapor, meni no kenaq bapak tuan guru, meni no kenaq pak kepala desa. Perangan kisi inaq amaq kuaeq tie mun wakafan tanaq tie, mare-mare nani mun penganggur, coba tadahan juluq. Berembe antam ape tie tukar guling te misal umpame, ndeq berembe santan jalan keluar, nato yang kembeq jage bangun ape jage tu, pokok jari wakaf. Bangun musala, bangun ape saq bermanfaat tenaq piaq daripade yaq nganggur, nggih. Laguq inget-inget Bapak Ibu, nggih, wakaf seno ndeq kanggo terubah-rubah. Ni lueq mangkin. Wih, musala mu gitaq tu, maka-maka tunda ngaji demen 2 taun, mesejit jari ne. Araq saq menonton di Batu Muliq? Ndeq araq di Batu Muliq jaq nu pacu-pacu, nggih. Araq separuh jaq semele-mele, entan napi wakaf, nauzubillah min zalik. Wakaf niki, Bapak Ibu, artinya terhenti, tidak boleh dirubah. Mun tuah kena masjid, masjid jari ndeq kanggo jari musala. Mun tuah kena musala, ndeq bau jari masjid. Mun tuah kena madrasah, ndeq kanggo jari masjid, jari musala. Ape saq unin dengan bewakaf, ie yaq jari. Jelas niki nggih? Ni separo lamun musala mun piaq jari masjid, masjid mun piaq jari musala, ape kenen wakaf jari ne? Wakaf niki sesuatu yang terhenti. Ini kalau mazhab tiang pelungguh sami, mazhab Imam Asy-Syafi'i. Laguq lamun mazhab luar Imam Syafi'i, jaq araq bebase kene kanggo. Jelas niki? Alhamdulillah. Lamun wah jelas, jaq lemaq yaq ngaji Jumat berikutnya, insyaallah mudah sehat walafiat, pembahasan tentang ikrar, pengakuan. Aku ngipiq semame tie manik haram. Eh, tao laloq maku. Aku ngipiq piring tie muni. Aku ngipiq jembaq. Waktu nu wah lalo melangar, mauq kemadean, mauq besilur, ni jembaq, ni jembaq, ni jembaq, ni jembaq. Sai temenangan. Lemaq bahas ikrar. Nggih, insyaallah mudah-mudahan kita sehat walafiat. Araq yang beketuan. Aku be? Oh, be, be, mik tinggi, mik tinggi sekali. Nih, ada saq jelas, nah, ada saq bagus. Nah, sila inaq, ada saq jelas. Ilmu niki. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bisa niki tanah lorong. Rapetan mik, ada saq ndeq jalan lo, tanah lorong tie. Orang nani keren, daun tanah semen apa ngembai si batur berembe niki. Alhamdulillahirabbil alamin, luar biasa. Batur, bebande setia. Nah, kadang-kadang saya itu ya, sekediq gombel, paling sekediq. Nggih, nggih, nggih. Luar biasa niki. Hamaraq-maraq meni lah tiang pelungguh sami mengkoleh. Nggih. Nganu. Nyeken tegaweq rorong saq los eleq to gerintuk jage dateng Batu Muliq. Joring dateng Batu mewah saq selesai masih kerikil, masih keres, masih semen, ini sedi rorong numpuk nom. Daripada numpuk-numpuk menjauh ni si batur, batur lembe, Batu Mu. Ini batur lanjut doang. Pasal nak lanjut ni nak baik beres. Ini perlu lanjut, lanjut ni jaq, nggih. Misal ni, misal mun tamaq anjuk balen berembe hukum, nggih. Wajib kena tunas ride jok selapuq Republik Rakyat Masyarakat Indonesia. Ye lenak terus ride. Kembe, sengan due bande semen geres saq tepanu siq datu no milik rakyat ngipiq. Otomatis oleh nak halal, lalu proklamasian diri, jok tu SCTP. Assalamualaikum, waalaikumsalam, saya atas nama Ina Intat, eleq Batu Muliq, wah bait keres, due argo, sise daripada rorong tegerisaq, tu Batu Muliq. Billahi taufik, wassalamualaikum. Mun teridean siq seluruh rakyat Indonesia jaq halal. Lamun ndeq teridean jaq ndeqman. Ndeq kanggo yaq ngendeng leq masyarakat Batu Muliq doang. Sengan akan menjadi kerugian orang banyak. Titon kari-ari bende rorong saq lenan ndeq bau tegerisaq. Kan makan niki jari kan? Niki ton mule-mule biaya niki misal 10 sak semen. Cukup. Terus rorong saq niki renteng masih 10 sak semen. Laguq tiang pelungguh sami ti 10 sak tetoloq, mun bait due sak, karing pire masih? Terpakse tu jaq terbengkalai jarin bangunan saq tu. Nggih, rorong saq tu terbengkalai, harus nak tekurangi. Sehingga kembe, ndaraq semen ni kurang. Mule cukup pade 10 laguq, mun bait nisi keluarge Batu Muliq due. La ilaha illallah. Bejoraq niki, nggih. Maka maraq basen ulama, tu koran. Lumbar jok tu saq jari tukang piaq koran no. Umuman diriq metu entan wah bait geres, due apa aran, due argo. Mun teridean siq seluruh rakyat Indonesia jaq teridean, lamun ndeq jaq ndeqman. Lantung-lantung tao kafir. Laguq ampure, Tuan Guru, niki kan biasanya kalau jalan itu adalah proyek yang sudah ditunggu, diborong sama kontraktor niki, Mukarram, nggih. Biasanya itu kalau ada sisa-sisa material itu, kalau diminta sama warga dikasih dia, karena itu dia yang ngasih itu adalah kontraktor, Mukarram. Nggih, gimana niki hukumnya? Ye ngendeng. Iya nggih? Kan problematika masalah baru anu bebait dua argo tedoq-tedoq ingkas sembahyang i. Nggih, iya tak beda niki katuang nggih. Beda. Lamun dengende jaq bagian no kadus lumbar ngende, mau tebeng si kadus, kadus lawan ipe urusan. Pokok naraq aparat desa tau ngende. Ndeq saling ngende. Lamun naq pade-pade, tata ngende janin bau, harus ada aparat desa. Kadus tau nunas, kadus kades tau ngende. Ni no kena apa kades? Niki jaq bau, bagian no selapuq baik. Wah ngende gini kadus, wah ngende gini kades, laun niki urusan. Jelas nggih? Laguq saq ngopong geres, selesai terawih, selesai witir no, ya saq susah kan ni. Dengan nyeke nyaur ni asuh ger. Bega-bega sementara terakhir muni. Deman lampaq dengan juga masjid. Nggih, nggih, nggih. Kalau kontraktor itu kan, kalau dari pihak desa, kepala desa maupun kadus itu hanya sekedar untuk sebagai, enggak, bukan, apa namanya, pengaman lah gitu kan. Kalau kontraktor ini adalah pemiliknya gitu. Lamun yang ngende ngejuk kepala desa, apakah dia sah atau gimana? Karena yang punya ini adalah kontraktor niki Al Mukarram. Ngerasa niki. Angka kontraktor niki laun ndeq mungkin ndeq kerja sama kance di, pasti kalau kontraktor itu kehilangan benda ti ndeq mungkin naq ketuan tiang pelungguh sami. Sayan boyaq? Desa boyaq. Nah, sekarang desa ini kita minta kepada desa. Ende Pak Kepala Desa, laun dia berurusan kance Pak Kontraktor, nggih. Sehingga apapun yang terjadi di desa seni, pembuatan rorong, pembuatan reban, pembuatan apa-apa ni pasti araq kerjasama antara pihak aparat desa kance seatasan. Ini. Malah desa yang meminta itu kan, desa yang meminta. Angka lemaq bemikan silaq mengkuah tiang jadi kepala desa tu lanjut. Desa yang meminta itu, juk atasan, juk bupati, juk camat, juk dewan, dan seterusnya, nggih. Sehingga ada kerjasama. Tiang pelungguh sami saq ngendeng ini desa bau datang deh. Bau lamun wah sah ileq desa, mau laun ia bertanggung jawab, nggih. Mun bani jaq silaq, saq jadi problematika masalah jaq anak, saq bait tedoq-tedoq selesai witir. Laguq lamun ragu-ragu katuan, Bapak Ibu jamaah senamian, jaq tebet cara isiq Rasulullah, "Da' ma yaribuka ila ma la yaribuk," bahasa Nabi. Napi kena nan? Neh, tinggalan saq ape yaq meragukan. Gaweq saq ndeq meragu. Lamun araq angen mengerai-rai jaq engkah gaweq. Nggih, engkah gaweq. Serahang datang juk lanjut mau, "Assalamualaikum, manang tuan, kene geres araq dua kargo," bahasa mau kebeng. La ilaha illallah, nggih. Supaya lalu araq. Nggih, niki juluq ndeq araq beketuan mangkin wayen wah liwat niki, nggih. Kurang lebihnya tunas rida ampun maaf. Lemaq aru araq pengajian tu lanjut. Alhamdulillah, wah pire karet ngaji tu lanjut, ndeq araq keluarga Batu Mulik datang setokek-tokek. Nggih. Oh, nggih. Mamparan ndeq araq minyak. Nggih, insyaallah mudah-mudahan sehat walafiat. Kurang lebihnya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wabarakatuh. Beduke. Bega-begaan penumbuk nasi ko. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin ala sayyidina Muhammad. Allahumma ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Rahim ya Rahim ya Quddus ya Salam ya Ghaffar ya Rabbil alamin. Wa bi jahi nabiyyika rasulika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, nabi Muhammad, taghfir lana wa liwalidina warhamhum kama rabbana shighara. Wa li jami'i ahlina, li masyayikhina, li munasara, li muhibbina, li muslimin, li ahya minhum wal amwat, aina ma warad ila akhirati rahmin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa adkhilna wa iyyahum fi jannatika jannatil firdaus bi rizqil adab wa rahmin. Allahumma rabbana taqabbal minna wa minhum innaka antas samiul alim. Wa tub alaina wa alaihim innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala khairi khalqi sayyidina Muhammadin wa ala alihi Muhammadin. Lahumul Fatihah. Iya, amin. Amin, amin, alhamdulillah, amin. Sekali malik, kurang lebihnya terima kasih, maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.